Léng. Kéweh alé-aléné jani ci. Yén di perhotelan, hotél ba matutup. Pegawéné konyang ba di-PHK. Yén raga dot pesu ngalih gaé, sing baang pesu ci. Orin dirumahkan no. Yén sera raga lacur kéné sing lah apa, sing baang pesu ngalih gaé, dong kéngkén carané makan. Coba ci pikir to. Béh, kéné kén. Ené kén. Oh, jani, sing jaman jani né. Oh. Oh. Oh, berpikir ruwet, ruwet. Maksud ci ya? Yén ruwet, ruwet, ruwet berpikir, yén ruwet berpikir lengar-lengar nah. Gitu. Kurenan lén cara wé, wé dong sing ngalih gaé gitu. Kurenan wé nah doak kan bisnis itu. Oh, kurenan ci bisnis? Oh. Bisnis apa to? Oh, bisnis ya. Oh, yang ada kulkas, yang ada TV. Ada TV. Ah, elektronik segala macam. Oh, to bisnis ya. Wih, bisnis online to? Online lah. Wah, udah. Berarti cocok to, Cok. Berarti main botak kurenan ci to. Jani nganti yang ngelah bisnis online. Oh. Sing ngomong-ngomong, wah matakon dot jak ciné. Ah, kurenan ci dija nyemak barang to. Modélné to. To dot wah matakon. Dot matakon. Dot wah matakon. Jani raga ngurin jani. Oh, iya nyemak barang to sing ngantos ida-ida nyemak barang di toko sing dija sing gitu. Aman. Sembarang aja, mah besik-besik ada apa? Ya, sik, sik, kéné. Sik kepepet adaan to. Mau diajak ngomong penting jaman jani jak ci jak macanda kan ci jak gedak basang jak sabat pun nasinya nah. Ngomong nak menah jak macanda.